Madanan iti di kalidad a pasilidad dagiti mannalon iti Isabela. Kalpasan na nilukat ti Palay warehouse ken onion cold storage facility iti barangay Ambatali, Ramon, Isabela. Indolwan daytoy ni President Ferdinand Marcos Jr. Ada detalye ni Dianne Monica Tucay. Personal nga indaulwan ni President Ferdinand Marcos Jr. ti panakailukat ti baro a Palay warehouse ken onion cold storage facility iti ili ti barangay Ambatali, Ramon, Isabela. 43.4 million pesos tinaylatang a pondo para iti nasao a pasdak. Ken ti pasilidad a mabalin a pagidulinan iti 20,000 a bag tinaapit a sibuyas sa manipod iti dua a storage rooms. Adaan pa iti pasilidad ti machine rooms nga aglaon dagiti refrigeration units, compressors, ken maysa nga ante-room. Ditoy amay kabil dagiti produkto para iti temperature transition sakbay amay kabil iti cold storage. Tinasao a pondo a 439,000 pesos tinaaramat a pondo para iti 60 kilos a red onion seeds ken organic fertilizer. Nagpapasalamat po kami dahil yung project ng gobyerno dito sa amin napunta. Yung paglalagyan ng sibuyas para sa ganun yung mga farmers na nagtatanim ng sibuyas may lagak nila dito sa pinahigi ng gobyerno para magkakaroon naman kami ng stock dito sa Isabela. Direkta nga agnumardag ti mannalon ti munisipalidad ken kabangibang a lugar. Adak kala makatulong iti post-harvest losses. Naipanamnama pa'y nga umdas ti supply ng runa no off-season ken maliklikan pa'y ti panakaperdi dagiti naapit a produkto amay sa atulbak tapno malapdan ti panag-import ti sibuyas iti pagilian. Kadwa pa'y ti presidente ni Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., House Speaker Boji D., Isabela Governor Rodito Albano ken dumapay nga opisyal iti lugar. Kabayatan na, binisita pa iti presidente dagiti doktor anay deploy iti Kabatuan, Isabela. Tapno personal a maamuan, ti kasasaada ken mabigbig ti napateg na akamda iti panaypaay ti serbisyo iti salunat, kadagiti umili iti kagimungan. Impagaratgat ti presidente amang paragtapay daytoy ti kanayunan a doktor, iti tunggal munisipalidad ti probinsya, naruna kadagiti nasusulinek a lugar, tapno mayasidag ti serbisyo medikal para kadagiti agkasapulan. Kabayatan na nang ipaaypay daytoy ti kanayunan adwa at patient transport vehicles ang makatulong tapno mapapartak ti panangiturong ti pasyente kadagiti medikal a pasilidad. Dianne Monica Tucay para iti Pambansang TV, iti baro a Pilipinas.